ya kionga chinsebere togo chaka nengana yogo chania kurwa chinsemo cha Iranda bunge ya kitu cha South county ya Kisii ase omusacha ya mobwe myaka ya igatu egotebekana nyaraka bagakurusia obugima ase ogwesungia mega yokorwa ase kanisa kubwatikana nega korekyo nigo abantu bagente kosemigwa gusanga ebirengerere byabo nyuma batare mukiya ebitambugiro byo kwerusia amagima muri gito diponi ansanya na mangi Chinsa ne tia mubaso ni gabamenyi bekenyero kia bogeka egotokesa location ya Iranda barangeri wanege kuro egetindi mara yo musacho yo mubye myaka yegatwa a 7 ogora gotoka gesungetie isikomwaye asomote weliembe yarenge chinsa isana ibene nusikia mugaso twabwate amatanga arenge witini kenyoro no ndugu yanere yasirete gotuko unya kwengenta arenge kurumambia twomirana twana waga kwasa matanga arenge no arenge okora kigasikia kya kawaida ono yajuika mugaso toralia matanga wakiwesi ninga ugora kwengenta nchomone anje kumeti okugarompya twalenga kama twalenga karagira akatira bana njenga itembiyari oyo muntu kabweta anyora kaisungeti bana njeno natanyora kaisungeti engana yairege koromune keiga goikirana nigo etaramanyekana chinga kietigarete kabegetenda wili hasebono bakagerete gotwara ogoturubana kwobongo maega yokonyoro mubasokano asamatuka maega jasa mariata mai komoy banya basrane kasani yan mbu yale rakinna jata gatware problem kara na data extent akayoro nyagitari bano korwenga keyo taribu yaro ko ikera garalira na nyangende kwana raka no muntu ko basuka gukwana ne amateywe ni gaba murabenkeywe babere bakwerusyo bamoyo engana bono eichaneti nonya nabanyakwinyoro bensemeyo nabana bamwabo basire ujimaega ase enjereye nabana murumu abanaro yakubwati nere gwenge the last time yakoranga chinderi na wachikale ga rusingo abana bamwabo bonsi barenga abana batano umutangani nyuma kuri mapema mama mwabo nasirete agasira sentira yo bututuka nuntu amene akinende gakagurunga kaoba benkare kabete tigatukwana mane akagurwa kaoba benkare kabete ntu amene ngikara ngura se family yabo ono korwara ro mumurayo amo agataka akaguroche akamune kwa mugongo akagenderera agataka mumuroyo ndo mwabo nerega inganda testari buno ya inganda ege korekeiga kyo wepima chikiro asengoli nigo nyagosira amenyete bweka asenkeywe asege gotebekana nga omongino ye niga sogete asenchere yo kwerigeria oyo nya kwengenta nabwate family omongino yo kurubitris akinta yoga go jali moigo niga kore barua ali town bana wetera bugima muna mwara bara ali abakangu mangina na agenda tatuko koreka barua panyara na negento bakoli bano mwako na rotigarita maiga yokuburwa ne ngana yayo mwerio na nyasae nigo bono abantu baburiwe gotiga kwerusyo bomoyo kurende gusanga kero kende ekero bare ne ngana embe ase chinkoro chiabo ono babire bakwengenta somuchi oyo asinyurunga ingike gakare mpoko nguki bororo akinteri buya bona abamura mwengente muraba abake chengo saba none kireje geke gakaroro muntu gikwo igure ngabono ubugima bwago sinyire abo gotiga to masikwengenta ahubwo nyo goita so goita gochikugi chore moyo kuripoteri gitasoni kia ukia gatembe kuroiga sekinyoro kia bogeka kigutuka imisa location ya Iranda ebunge ya kitutu cha South letera ni konkuru kwa dipon asanya